Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Maheroes ku dziko lapansi akhala alipo. Tikati mahero ndi anthu amene achita zinthu zikuluzikulu, anthu owerengeka, anthu owerengedwa, otchuka dziko lapansi amatchedwa kuti mahero. Ndiye muulamuliro uliwonse Mulungu amayang'ana ndi chidwi pa zimene zikuchitika ku dziko lapansi. Pamayenera kuyimirira mahero amene amagwiriziza kayendetsedwe ka zinthu ku dziko lapansi. Mwachitsanzo ndikutengerani pafupi kuti hero woyamba ku Africa pa mndandanda wangawo ndayikapo Kofi Annan, ndangokuyambirani pafupi. Amenewa ndi mahero aku Africa amene anachita zamphamvu ku dziko la Africa kuposa mmene mzungu mwenye mchina akadachitira. Kofi Annan anali hero, sankadziwika chimene akuganiza, ndipo akatena chimene waganiza mayezedwe akaganizidwe ka aliyense sankafanana naye. Ndi amene anakhala pa usekretary general opanda opikisana naye. Mukachoka pamenepo mupeza kuti ku dziko lapansi lino kwakhala mahero. Mwachitsanzo Nelson Mandela anali hero. Nelson Mandela anali hero. Ellen Johnson anali hero. Mahero akhala aliko. Tili ndi currently Aliko Dangote ndi hero. Uhero wawa ndi olemera dziko lonse lapansi, makamaka dziko lonse la ku Africa. Aliko Dangote amene ali ndi makampani ake otchedwa kuti Dangote Groups. Tili ndi George Weah amene adatchuka kwambiri ndi masewera a mpira mu World Cup 1995, 1989, 1994 mpaka 1995 kuzafika chamma 2005. Dzina lake linali kuyikidwabe ngati mmodzi wa mahero mpaka anapezeka kudzawinanso president wa dziko la kwawo ku Liberia. Horace Inca anali hero. Desmond Tutu anali hero. Julius Nyerere anali hero. Kwame Nkrumah anali hero. Ongani Maathai anali hero. Kupita patsogolo mupeza anthu ambiri amene anakhalako mahero. Tsono kudabwa kwanu ana Mulungu kukhale ndi malire mukamayang'ana za Ibrahim Traore. Iyeyi ndi hero amene wauka pa nyengo yathu. Ku Africa kwauka hero, dzina lake Ibrahim Traore. Kufuna kudziwa kuti kodi kundima amaziona bwanji zimenezi. Nthawi zonse pamene pakuyimirira hero sangasanga
anthu opembedza Satana pamodzi ndi ziwanda zawo amathamanga kukamtenga hero kuti akhale m'manja mwace. System yawo imene imayendera imasogozedwa ndi anzathu a Freemason amene amachita limodzi ndi Illuminati, mmene mumaonera kuti munthu amene watchuka Illuminati imapita msanga kukamtenga nkukhala m'manja mwawo. Sikwenikweni kuti munthu akayimirira ku dziko lapansi kukhala hero amayendabe mchilungamo, kapena kuti mahiro achilungamo, mahiro ochoka kwa Mulungu ndi osowa ku dziko lapansi. Angayimirire hero ndi zinthu zabwino, koma pakamatenga nthawi amakhala atagudwa, atatengedwa. System yawo imayenda mofanana ndi mmene zimakhalira nyimbo kapena kuti oyimba. Mumaona kuti munthu akangotchuka ndi nyimbo imodzi, kalekale anthu ofuna kuchita zochita zawo amabwera kumtenga kuti ameneyo akhala hero, amakhala hero. Hero amakhala m'manja mwa dziko lapansi. So no matter what it is, kuti Ibrahim Traore akumenyera ufulu ku Africa, kupezera mtendere anthu aku Africa, koma musayiwale kuti maboma a dziko lapansi sayendetsedwa ndi Mulungu, amayendetsedwa ndi Lucifer. Nkhani iyi imapereka mtsutso waukulu poganiza kuti Mulungu namene analenga dzikoli ndamene amakweza kapena kutsitsa munthu. Nthawi zonse amatipasa mafumu kumakhala soyang'anira, kotero kumagwiritsa ntchito chichewa kuti ulamuliro wa dziko lapansi uli m'manja mwa Satana. Zimafunika good explanation kuti munthu amvesese. Komabe mopanda kupita ku explanation yonseyo, ineyo ndingokutsimikizirani kuti Ibrahim Traore pakadali panopa ndi hero wa Africa. Chithandizo cha uhiro wake kuti akafike polimba sichikuchitidwa supply kuchoka kwa Mulungu, chikuchitidwa supply ndi dziko lapansi. Satana nthawi zonse amatenga anthu nkwayika m'mapozishoni kuti iyeyo aone poyambira pake. Musayiwale kuti plani ya Satana ya nthawinso yayitali ndiyoti alipange dziko kukhala limodzi. Ayenera kupeza candidate amene angachita United States of Africa, chifukwa tilikale ndi United States of America, tilikale ndi United States of Israel. Mabungwe, magulu, maiko akupita ku globally kuti akakhale dziko limodzi. Pofuna kukagwira ntchito imwe chidule, Ibrahim Traore akuyenera kupanga Africa kuti ikhale imodzi. So support imene akulandira ikupita ku New World Order, koma sichingadziwike kwambiri kwa amphawi amene tikufuna malata aulere, tikufuna simenti yaulere, tikufuna madzi aulere, tikufuna magesi aulere, chimanga tizilandira chaulere, mathirekita ulimira aulere. Ngati mmene akuchitira Ibrahimu ndi zimene munthu amafuna, kotero kuti akadziwe kuti the agenda is to unite the world, kuti tikapange one world order sidzafuna maulamuliro apaokha ambirimbiri. Ayi, kutero kuja behind the screen kwa Ibrahim Traore kuli mabungwe amene amayendesa dziko lapansi lino okwana 5. Ndamphamvu kwambiri, ndamphamvu kwambiri. Mabungwe amenewo ndi amene amapanga support mfundo zina zimene mahiro amabwera nazo, ngati mfundozo zikulumikizana ndi dongosolo la New World Order.
so dongosolo lopanga Africa modzi ndi imodzi mwa mapulani a New World Order kufuna kupanga dziko limodzi, ndalama imodzi, ame imodzi. Kotero kuti mukamuona Ibrahim Traore zimene akupanga zija zitheka, olo zidati zithere pa njira koma zipitirira mpaka zizafika poti zatheka, pazapezeka wina adzakwanisa. Usaiwale kuti tinali ndi mahero amene anali kufuna kuyamba nkhani yomweyo yachina brother leader Ken Muammar Gaddafi, zinathera pa njira. Izi ndi pulani zopanga dziko kukhala limodzi. Mukaona pali bodza kaya mchilungamo kukuyendayenda passport ya Africa zosangalasa, mungokhala ndi passport imeneyo muziyenda maiko onse aku Africa mopanda wina ukukufunsani kapena kuti azikafuna kuyidinda passport yanuyo ngati mukuwoloka Africa kupita ku Europe, chifukwa Africa likhala dziko limodzi. Koma umodzi uwu sukukutengerani ku chimwemwe cha oyera mtima pa dongosolo la mapemphero, ndi umodzi osonkhanisa dzikoli kuti likakhale pamodzi, chifukwa tikupita ku New World Order. Ndi mu New World Order akuti chipembedzo chikhale chimodzi, boma likhale limodzi, ndi kuti ndalama imodzi. So izi ndi pulani koma zobisalira zimene zatulukira ku Burkina Faso kukadzusa hero Ibrahim Traore kuti akhale chipangizo ndi chida chosonkhanisira Africa kukhala pamodzi. Lero Ibrahim Traore atati ayitanise msonkhano wa Africa yonse ikakhale pamodzi, mapurezidenti onse apitako akakumana naye, ndipo chochitikacho chikatheka chifukwa chili mu ndondomeko za New World Order. For your own information, America yakhala ikukhala pansi nthawi zambiri kufuna kugumula spirit imene ili mwa Ibrahim Traore, koma akakhala pansi ku White House akumapeza kuti ndondomeko za New World Order zikuyenera kuyenda mofanana ndi mmene Ibrahim Traore akuchitira. Trump akumafoka chifukwa akumakakumana ndi agenda ya New World Order imene ikuti Africa adzakhale mmodzi, Europe adzakhale mmodzi, Asia adzakhale mmodzi. Chikuchitika ndi chani pamenepa? Ndi kuti makontinenti onse amene ali pa dziko lapansi sopano ali pa ntchito, ali pakalikiliki kulumikizana kuti chikhale chinthu chimodzi. Umodzi wa dziko la Africa uyenera kupanganso umodzi wa chipembedzo wa Africa yonse. Kasaundi komveka kachetechete kapansi kamunyimbo za Katolika kamene kamanyamula nyimbo ya chikatolika, kapiyano kachikatolika, kachingongo kachikatolika, kakuyenera kuti kamveke muzipembedzo zonse za ku Africa, chifukwa ikuyenera kukhala African religion, not African culture koma African religion. So kalikilikinso osonkhanisa mipingo yonse kukuchitika. Tikunena pano ndalama pafupifupi 27,000 US dollars zapezeka kale zimene zikuyenera kupita mafrateno, kupita kuma pastors frateno, mafrateno, kuti mafratenos alimbikitse mgwirizano wa zipembedzo kuchitira pamodzi kuti dziko lonse la Africa likhale ndi one African religion. Apereka kwa azibusa chitaganya chophwanyidwa kuti chipembedzo chikakhale chimodzi ku Africa chiziyendera limodzi ndi chitaganya
chofuna kuti Africa sagawane akhale pamodzi. Kungofuna kuyambapo chabe zaka 10 zapita kumbuyozi. Awa ofuna kuphwanya chitaganya chakulekana kwa zipembedzo kuti akapange one African religion, akhala akunyengerera zipembedzo zimene zimapembeza mozikonda ngati mboni za Yehova, Seventh Day Adventist, Chisilamu. Akhala akulimbana nazo kuzinyengerera kuti zidule maboundaries nkakhalidwe kakapembezedwe kawo kosazikonda. Inu ndinu mboni kuti tsopano atsogoleri athu omwe amipingo yathu ayamba kulankhula lilime lopereka umodzi wa zipembedzo mchikhulupiriro. Pakamwa pa Seventh Day Adventist mupamva pakuti Msilamu ndi m'bale wathu, tisakangane naye, tikhozomachitira limodzi. Naye Msilamu akuti wa Seventh Day ndi m'bale wathu, tisakangane naye, tikhozomachitira limodzi. Mboni zinadula maboundaries amene analipo. Ali kuyeserera pulani imeneyi yooneka kuti itheka, koma chimake chenicheni tsopano chikubwera ku ndalama imene inali kusowa yasonkhedwa kuti akapange one African religion. Choncho anthu tonse amene tili ku dziko lapansi tikamaonerera zimene Ibrahim Traore akupanga zontenga Africa kuti akhale mmodzi, sizikungochitika kumaiko kokha koma ngakhale kuchipembedzo. One network anayeserera pa one network kumabanki, mukukumbukira, ndipo mwina zili choncho. Tsopano tidadabwa ife kuti kadi la NBS mumatha kukatengera ndalama patera iliyonse ya National Bank kapena Stanbic Bank. Kuli mgwirizano wa network wa makobiri kuti inuyo kandi inu customer wa National Bank, koma mukhoza kupita ku banki iliyonse ndi kadi lanulo nkukatenga ku ndalama. One network. Tikamayang'ana global one network, imeneyi ndi satanic web imene waiyala ku dziko lapansi, msampha waukulu koma wosaonekera pakuti ukukhuza zinthu za ndale. Mgwirizano wa ku Africa ndi ndondomeko ya New World Order. Otsogolera hero amene wayimirira lero ndi amene Ibrahim Traore. Zinthu zake zikuchitika mothamanga msanga. From unknown donor, ndalama ikulowa mu Burkina Faso. From unknown donor, ndalama ikulowa mu Burkina Faso. Miyoyo ya anthu aku Burkina Faso ikusintha koma mofulumira kwambiri. Tilibe mtunda, tsopano akutsegula mamaini, anthu adzipita ku Burkina Faso ngati mmene timapitira ku Joni. Posachedwa pompa. One network, one Africa. Kupanga mgwirizano umodzi. Pamene tikuganizira za one Africa, one African religion, tiyeneranso kudziwa kuti meeting tikunena pano ali mkati amabungwe onse anthu opanga za using'anga mfiti za dziko lapansi zili ndi mikumano yawo kuti apange bungwe limodzi la witchcraft. Nawonso ma scientist akumana ku Afghanistan, akaswiri onse akafukufuku wa science akukakumana kumeneko kuti apange bungwe limodzi la science. Kutanthauza kwake nkuticha akapita ku sukulu munthu ndi kumpasa certificate kaya ndi accounting, imene yoyo ndi yomweyo imene ati apezere ntchito ku Africa konse ndipo ikhala yovomerezeka. Sizikhala yovomerezeka pa Malawi pokha. Anaphunzira za science ndi dotolo, akhale dokotala dziko lonse lapansi, ndipo license yake izisungidwa ndi ofesi imodzi ndi bungwe limodzi. The satanic web. Choncho
tisamadabwe kwambiri tikaona kuthamanga ngati moto woyaka mthengo lowuma kumene kukumchitikira Ibrahim Traore. Kumidima kumakhala chikondwerero pamene ufumu wa dziko lapansi ukuoneka kuti ukuchita mogwirizana, ukuchita limodzi. Musayiwale kuti tili mchigawo chosiriza chimene Levithani akulamulira. Ndi Levithani mu mfundo zake 12, mfundo number 1 ndi yakuti ayenera kupanga paradise earth. Simunamve? Levithani amene ndi olamulira kota yomalizayi, olamulira teremu yosirizayi, mu ndondomeko zake mu mfundo zake 12 zoyendesera dziko, mfundo number 1 is to make paradise earth. Pamene paradise earth ikukhazikika ku dziko lapansi, ana a Mulungu, mavuto adzaoneka kuti akuchepa kwa anthu osaopa Mulungu. Ndondomeko zakachitidwe ka zinthu zidzaoneka zophweka za ufulu kwa anthu osaopa Mulungu, in order to establish the paradise earth. Choncho ana a Mulungu tonse amene tikukhala odabwa za Ibrahim Traore, kudabwa kwathu kukhale ndi malire, koma tingotukula maso kutsogolo ndikuona mgwirizano wa kufano la Daniel kudili kuti bwanji, za mmene maufumu adzayendere ndi kusakanikira kwa mphamvu za doti ndi mphamvu za zitsulo. Migwirizano ya mbali zitatu, Africa, Asia, Europe. Mkumanowu uchitikanso mwina mu December ku Brussels, kupititsa patsogolo mgwirizano wa dziko limodzi, oda imodzi. Kodi mmene mukuona zimenezi zikuchitika ku Africa kuno ndi ku mayiko Angerezi, mukuona chani? Tikusokonezeka ndi mafupa amene akufukulidwa, tikusokonezeka ndi mitembo imene ikuyikidwa chisawawa chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Tiyenera kukumbukira kuti izizi zili mkatikati mwa ulosi. Yesaya akuti kuuna kwa njoka kudzachitika mgwirizano pamene njoka idzagone limodzi ndi kalulu. Yesaya akunena kuti munthu adzatenga dzanja nalika mkamwa mwa mkango, ndipo mkango suzamudya. Ana a Mulungu, mu zonse tikuonazi tikusendera chifupi chakubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Bible kuti chani? Pamene mudzamva kuti mtendere, mtendere, pamenepo choyipa chidzakugwerani koma modzidzimutsa. Naye popita Yesu akuti mtendere wanga ndikusiyirani, mtendere wanga ndikupatsani, koma sindikupasani ine monga dziko lapansi lipatsa. Mawu awa akupaseni chithunzi chakuti dziko lapansi limapasa mtendere, ndipo zipaso za vesi limeneli za mawu amene Yesu adanena kuti monga dziko lapansi lipatsa, tsopano dziko lapansi likuyikira mtendere, likupatsa mtendere, likubereka mtendere. Wina mwa mtendere ndi mgwirizano wa ku Africa umene ukusogozedwa ndi Ibrahim Traore. Mtendere wanga ndikupasani, mtendere wanga ndikusiyirani, koma sindikukupasani mtendere monga dziko lapansi lipatsa. Mpaka tsiku limenelo, amen.